ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Pereni Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah Amang Royal Sinaga. Horas, mauliate ma di hita saluhutna. Horas, tarbege do. Horas. Habegean, Amang, habegean. Bagak do. Bagak. Ini tulang, dokter tulang, Mak. Mauliate ma, gabe ma horas. Nian nunga torop pinatangitangi alai paboa na parsidohot iba, binahen pandapot niba. Nian molo pandapot sian iba nian nunga pe satolop dohot ni on damang Amang Situmorang on. Ala kebetulan muse las saparhundul hami sangkitan. Huhut muse tinggal di parserahan on. Dai parpalipi do au tulangku. Ndang i parbatu jagar do au, nga hita marnonang marnaning. Taringot tu tonggo raja on, sapandapot ma au satolop songon pandapot ni damang Situmorang on, hinangkam ni tonggo raja i, pinabotohon ni tonggo raja i, ise ma na nijouna, hot do i nangkaning na nihatahonna i, mulai sian raja ni dongan tubu, sahat hu raja ni boru, ondol tu raja ni hulahula, panambori ma natuatua ni huta. Partingkian on di hita na maringanan di parserahan on, gokhon sipaimaon, joujou sialusan, marhite gokhon i niadopan ma songon dia do na naeng pinabotohon ni tonggo raja i ma na mangontak hita. Halo, Amang Royal. Na mambaen kopi do ro amang. Ndang boi tutu songon nihatahon ni damang on nangkin Situmorang on. Ondol songon na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, hinorhon ni naung maringanan hita di parserahan be. Antong marhite i tong do tinuju ni tonggo raja i parboaboaan do tutu hu situan na torop, asa unang be dibuhul dongan niba be manang pe molo di parserahan on di na samarga i, unang be dibuhul marga niba be muse, dongan sapunguan niba be muse ulaonna di ari naung binuhul ni partonggo raja naung manggokhon parjolo. Udut tusi marhite i tarida ma muse iboaboa ni tonggo raja i hu na niontangna, ontak ni dia do na naeng siulahonon di ulaon tonggo raja i, na naeng siulahononna hu ari na nibuhulna. Antong molo sapandapot sian iba hu tonggo raja on, parboaboaan hu situan na torop manang pe hu raja na niontang, adong naeng sangkap dohot tahi na naeng siulahononton. Dos pe i manang na ulaon dia. Adong na mandok nangkin manang na ulaon unjuk pe i manang na ulaon sandok. Adong ma na naeng siulahononton, na naeng sitiroan ni raja na naeng ulahonon hu ari na mangihut. Molo tatarik manang na huulahon naeng pangoli anak pasohot boru, berarti tusi ma tujuanna. Tapaondol ma muse manang na huulahon na naeng ulaon bolon i sada marga manang na hutambak pe i manang na hutubu pe i, sandok marhite boaboa ni bona hasuhuton ma na naeng situturan ni raja. Ndang habegean suara ni Amang Royal muse. Na boha do ate? Oh, nga buka, nga buka. Nga buka, lanjut hamu, Amang, lanjut hamu. Barusa, barusa pe, Amang. Nga, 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 Amang. Nunga be. Nangkin pe habegean do. Nunga, nunga. Habegean do nangkaning, Amang, cuman hera na tarputus ibana. Antong do haroan ate. Mauliate ma, gabe ma horas. Satolop ma unang sai songon pandapot ni Damang Situmorang on, parboaboa hu situan na torop, mulai sian raja ni dongan tubu, sahat tu raja ni hulahula, maningkopi ma raja ni huta. Alai marhite i, di boaboa ni tonggo raja i bona hasuhuton, dia ma na naeng siulahononton, jala marhite i muse, diuduti di boaboa i, asa unang be adong mambuhul partingkian, molo dung do satolop di boaboa ni hasuhuton na jumolo. Songon i ma pandapot sian iba, pinatampe ma tu dongan. Oke, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Sebelum kita lanjut untuk sesi tanya pertanyaan, Amang, yang akan kita berikan, adakah mungkin lagi tambahan daripada orang tua kita mengenai tonggo raja ini? Saotik jo namboru. Ya, untuk Amang Blue Hairs. Hubuat jo poin na nangkin. Jadi dison kan nang di panonton na i toru nang hita amang na di ginjang. Nangkin opat sebelum au berbeda, tolu sesudah au amang Kombur. Nga dapot be kan poinna aha do sebenarna tonggo raja i. Nangkin kan ala na melebar do ba na hudok nangkin sonari kan, molo tabereng sian pandapot ni halak amang na tolu on, jala setuju au memang i do pemaknaan ni tonggo raja i. Artina nga terpetakan jo. Sonari masuk ma hita tu pelaksanaanna nangkin songon dia do pelaksanaan ni tonggo raja on. Ai nga dapot be, nga sepaham be hita songon dia do ulaon tonggo raja i. Setuju amang Fernando? Setuju do amang Fernando. Songon na isi bera. Alai di layar do amang i. Akhirna dapot amang. Akhirna dapot be amang. Ya. Lanjut, lanjut. Oke. Host, izin. Iya. Jala boi nang saling koreksi. Jala i do tabona hita marlaning-laning rupani. Sipata na tangkas i pe tong do naeng tangkasan asa tung tangkas angka pangantusion. Nangkaningan i hudok asa dapot rupani, nang pe marasing-asing be do di angka parulahononta di ganup-ganup luatta be, na uli na denggan ma sude. Alai nangkaningan i hudok ma jolo i taringot tonggo raja. Jadi angka damang dainang, molo tonggo raja, sepakat ma jo hita asa dapot annon lapatanna, sai di atas ni sipanganon do on ipamasa. Jadi i do asa di angka ulaon ni halak Batak, sai parhitean ni sipanganon i do muse gabe parhitean ni sise manang sungkun tu na guru suhut. Alai molo martonggo raja i son, amang inang, nangkaningan i sepakat ma jo hita, ndang holan fokus pesta unjuk pangoli anak manang dohot pamuli boru, na ingkon hatana i taringot tonggo raja. Horja bolon pe ipamasa do on, panangkok saring-saring pe ipamasa do tonggo raja. Sonari marsogot, mulai sadari on ipungka do horja bius di Desa Salaon, Kabupaten Samosir. Horja bius on amang, ison ma marhorja bius. Bius i do marpesta sandiri. Bius i gabe suhut. Jadi piga-piga ari naung lewat nga martonggo raja nasida. Nah, jadi na suatu penegasan do au mungkin asa tonggo raja on ndang fokus holan pesta unjuk dohot pamuli boru. Dung i molo i tonggo raja i son amang inang, tontu na mangadophon tudu-tudu ni sipanganon, na mangadophon tudu-tudu ni sipanganon molo tonggo raja, hahaanggi ni suhut ma, manang paidua ni suhut, manang sisoli-soli ni suhut. I do umbahen na didok, siadapari gogo, sisoli-soli uhum. Molo i anggina ulaon, hahana gabe harajaon. Molo di hahana ulaon, anggina gabe harajaon. Jadi, hahaanggi ni bona suhut on ma na mangadophon tudu-tudu ni sipanganon, molo ulaon tonggo raja. Marhite i manungkun ma hahaanggi ni suhut on. Amang suhut, ibaen hamu hami marsipanganon, ibaen hamu hami marniadopan. Ai aha do na masa umbahen na dijou hamu hami, jala ilean hamu hami mangan, ibaen hamu hami marniadopan. Pasahaton ni suhut ma. Songon on ma raja nami, naeng mangoli anakta on, naeng ongkalonta nian saring-saring ni na mamopar hami, naeng ulahononta ulaon songon on i ma dohononna. Dung i patampeon ni hahaanggi ni suhut on ma i tu bius. Manang tu natuatua ni huta. Boha amang, natuatua i, manang na didok ni amang basiha. Asa unang adong be mambuhulari muse molo nung dos roha ni hahaanggi ni suhut dohot rajaraja, dohot raja ni hulahula. Asa unang be dibaen be ulaon muse di hari sadari ni. Nah, i ma rupani, asa lamu bidang rupani pangantusion taringot tonggo raja. Jadi, hahaanggi ni suhut, jala las on ma hahaanggi ni suhut on, disi ma muse suhut pasahathon hasangapon tu na pinajolona. Isi ma muse las dipasahat ulaon i. Asa singkop di hahaanggina i ma, manang di sisolisoli ma ulaon i. Jala las nasida ma mangaruhut ulaon i, sampe tu na singkop ulaon i. Alai, ndang malua i sian panuturion ni Raja Bius. I ma molo tonggo raja. Alai molo ria raja, alai molo ria raja, gabe Raja Bius ma na gabe mangadophon tudutudu ni sipanganon. Dohot rap ma nasida dohot natuatua ni huta. Dung ala nasida muse, manungkun do muse Raja Bius on tu suhut. Ai songon na dijou hamu hami. Raja ni Bius dohot natuatua ni huta. Ai aha do nuaeng? Ai ma bah, amang natuatua. Ala naung jumolo saur matua, dainang dison manang damang. Na mangido panuturion ma hami. Asa unang sala hami mangulahon ulaon parsaurmatuaon on di ari songon on, di ari songon on. Nah, tuturan ni raja ma i. O, songon on ma baenonta. Molo hu tulang annon, nion ma jambar. Molo tu bona tulang, nion, molo nion, nion. Ia ulos, nion tuson, nion tu. Isi ma muse panorangion ni Raja Bius. I ma bedana. Alana anggo suhut dohot paidua ni suhutna, nunga marsiantusan i. Nga parjolo nasida marhusip. Jadi molo ison amang, molo holan na marhahamaranggi do ison mangkatahatai, ndang idokkon i amang tonggo raja. Idok ma i marhusip. Idok ma i husip sajabu. Marhusip ma na marhahamaranggi rap dohot boruna. Laho patotahon ise ma na laho parsaut manang parhata di ulaon i. Jala disi ma nasida saling rapat, saling melengkapi, saling memberikan pendapat, boha ma asa denggan ulaon i tu ulaon tonggo raja. I ma na i. Husip tu ulaon tonggo raja. Sian tonggo raja tu mata ni ulaon. Songon i ma amang, mauliate. Iya, itu dia pelaksanaan dari Amang Kombur. Iya, untuk Amang Tampubolon. Terlalu jauh amang mic-mu amang. Na di dia do naeng, na di ruang tamu do amang on mic, na di kamar mandi. Halo. Pajonok do bah. Oke. Nga di pamanganku on na i sampe hape on na i hubaen na i. Tarpabilak-bilak on do memang bapa niba na sada on. Ya, jadi untuk melanjutkan apa yang kusampaikan tadi kan, Inang Host. Ya. Ada kusampaikan bahwa kegiatan Martonggo Raja ini di masa sekarang dilihat sebagai kegiatan yang formalitas kan gitu. Karena kalau Martonggo Raja ini kan seperti yang sudah disampaikan bapak-bapak sekalian ini kan, apalagi membicarakan tentang jambar dan ulos ini kan sebenarnya tempatnya sudah tersedia gitu kan. Akan ke mana jambar ini diberikan atau akan ke bahu siapa, ke pundak siapa ulos ini disampaikan kan gitu. Jadi kalau dihubungkan kepada judul host ini, arena negosiasi kan begitu. Sejatinya negosiasi itu seharusnya ada negosiasi yang berjalan sebagaimana mestinya. Tapi Amang Tampu, kurang gogo, kurang gogo suaramu, sera na hurang mangopi hubereng suara i, agak lemah. Hape nga dibaen Amang Royal Sinaga nian nangkaning kopi. Mikrofon do asa pe masuk kita. Oke, siap. Ya, ya. Nah, nga dia na mangaritongkon be kopi sitohonang. Sudah, sudah apa? Sudah jelas terdengar suara saya. Iya, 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 pas. Iya, iya, pas. Iya. Oke. Jadi, kalau berbicara negosiasi ini kan, Inang Host, tentu ada peluangnya batal. Apa yang diharapkan ketemu itu, pembicaraan yang diharapkan bisa ketemu sehingga kegiatan selanjutnya bisa berjalan sebagaimana mestinya. Kalau kita memasukkan itu ke dalam ranah negosiasi, tentu ada potensi batal, kan gitu. Nah, lalu kalau kegiatan itu sudah menjadi formalitas, berarti tidak ada lagi potensinya batal untuk kegiatan yang selanjutnya setelah martonggo raja, kan gitu. Mau apapun bentuk kegiatannya, mau itu untuk pernikahan atau mau kalholi atau lain sebagainya, kan. Jadi pertanyaanku mungkin ke bapak-bapak ini sekalian, apakah pernah ada kegiatan yang melibatkan tonggo raja ini menjadi batal atau diundur akibat adanya ketidaksepahaman ketika martonggo raja? Begitu, Inang. Oke. Jadi pembuka pertanyaan sebelum kita tanya mengenai pelaksanaan tonggo raja ini, ada pertanyaan dari Amang Tampubolon. Bahwasanya tadi kita sepakati bahwa tonggo raja ini, sesuai dengan tema di sini, dibuat sebagai arena negosiasi atau tempat berkumpulnya suhut dan segala macamnya untuk membahas acara yang akan dilangsungkan. Ada pertanyaan dari Amang Tampubolon, apakah pernah terjadi, apakah ada pernah terjadi ketika terjadinya tonggo raja, hal yang ingin dilangsungkan itu gagal atau menjadi diundur karena kurangnya kesepakatan atau mungkin mengenai ketika mereka sedang melakukan bernegosiasi ini ternyata tidak ketemu kesepakatannya. Jadi sehingga hal tersebut mengundur atau menggagalkan acara yang ingin dilangsungkan. Nah, itu dia pertanyaan dari Amang Tampubolon, ya. Oke, jadi kita mulai dari Amang Ferdinand J. Lumban Tobing. Ya, siapa tahu. Rasa. Ya. Fernando, Fernando. Amang Fernando. Saya rasa itu host, saya memberikan kepada Amang Inang lebih apalah, mengerti saya. Jadi belajar aja di sini dulu. Oke, berikutnya kita serahkan waktu untuk Amang Patan Sinurat. Oke, untuk pertanyaan abang kita Tampubolon. Tapi sebelum kujawab apa jawaban Amang Tampubolon, tadi belum ada kesepakatan kita arti dari tonggo raja. Ada dibilang martonggo, martangiang. Ya. Tadi kan saya bilang kalau tonggo itu, kalau ada diikutin dengan raja, kata raja di bawahnya, tonggo raja itu sebenarnya manjou raja. Manjou raja. Nah, dalam manjou raja ini tujuannya apa? Ya itulah nanti gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Akan gitu selanjutnya. Nah, itu untuk memang kita tadi belum ada kesepakatan, ada yang dibilang jadi martonggo, martangiang. Iya. Cuman martonggo kan tidak ada kata raja di apanya. Kalau tonggo raja, makanya saya bilang tadi maknanya manjou raja, tonggo raja. Manjou raja. Oke. Langsung aja ke pertanyaan Abang Tampubolon. Dibilang formalitas. Memang zaman sekarang kenapa dikatakan formalitas? Sebenarnya bukan formalitas, tapi bisa dikatakan formalitas karena alani aha? Sudah ada konsep hasuhuton. Semua sudah tertulis, tinggal yang tertulis ini yang dilaksanakan. Sudah ada konsep, konsep ya. Tinggal konsep inilah yang mau dibahas. Sehingga ada pemahaman orang seolah-olah formalitas, padahal bukan formalitas. Kalau zaman dulu tidak ada konsep. Nah, apakah di tonggo raja ketika perdebatan tidak sesuai, jadi ditunda? Tidak. Jawabannya tidak. Karena apa aku bilang begitu? Nah, atau bahasa Batak aku bikin penjelasannya atau bahasa Indonesia, terserah lah kan gitu. Nah, Jadi pernah martonggo raja antara hasuhuton dengan sipaitua. Ini masalah ulaon saur matua. Di sipaitua itu ulos, ini dalam tonggo raja ya, ulos saput dan ulos tujung saur matua dari hula-hula semua. Tidak ada dari tulang. Nah, ketika terjadi tonggo raja, tidak ada yang dibawa hak tulang, mereka pulang pada saat itu. Padahal tulang loh, tulang kandung. Nah, apakah setelah perdebatan ini, apakah tidak dilanjut lagi adat itu? Dilanjut. Dilanjut. Walaupun pada saat itu tulang pulang dari tempat itu sebagai tulang. Tetap dilanjut. Jadi kalau di tonggo raja itu ketika pun ada pun perdebatan-perdebatan, artinya tidak akan dihentikan ulaon itu. Tetap dilanjut walaupun artinya tidak lengkap lagi sesuai keinginan kita gitu. Tetap dilanjut. Mauliate ma, songon i ma Amang Tampu. Mauliate Bapa Sinurat. Karena alam Teman Dewan Terfoto Kuning di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elaton Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.